Tarapung arat atum nonpu nonben anta tuwar kavipen jok un ipin khangjang lang. Bukajana long Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dol atum okchum praname phi kekai. Tarapung arat atum nonpu nonben anta tuwar kavipen jok un ipin khangjang lang. In Koirapon Nilip constituency andar Tarapung arat atum tuwar kavipen jok nonpu nonben anta kisungpen jok un ipin khangjang lang. Jongdami ex-MP Horen Singh B MP Khibo Mahutsi Tarapung arat atumaphan towar nang pipo pupen Iston Limati Nong Ita Sompipik Anlo Sitami Papleng Pipipin Anlo Sarpalamthi Kipuason Alopengki Jagdet Asike Arklikle Det Pusi Sarlamthi Kipuason Thak Thaksi Nong Ike Sompi Det Akama Bangke Klem Pipe Det Lo Ketuan pokok siang bangke nang paha panjang pena Tarapung ajak kami dari motor celengan pun teh Puriborton Asor Karlu Sitami Kachilar Avidet Labangso Photoke Pachobai Kalipenlo Laki business ke claim atumlo Jenetenesi Garita ke Ponanglo Lasi Lukelemesi Pabitra Rongpia Phanta Chuning Rilapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Mumen Aphan Chuning Rilo Towara Bang Pramjin Pen Nang Piasonte Misenji Puta Tarapung arat atumpen Chuning Ripon Rinti Towar Kavi Pena Joksi Karlitang Rosmi terang pita apran ke dam nang lo puta hawarara ratumpen ningje ponrinti inglongarat ki sungnai ki towar pen hen lo puta chithan ponthu Ketuan pokok siang bangke nang paha panjang pena Tarapung ajak kami dari motor celengan pun teh kalas. Bukajana long Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dol atum okchum praname phi kekai. Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dol Bukajan District Committee atum chepater piponsi busik ni phaikre hini arni anarlo por phaikre hini ra achitema por Bukajan SDO civil asai hema thengnualo okchum pranatum ame phi meke kaya birta longpon Birta kahumri ponalong atengke kedamtang usik ni phaisir kebarni Jammu Kashmir along heli ke ot Pakistan okchum prana song atum ihuma basaphan tengkheng dunsi osumar lapen soar lo atum pen bangsir kep atum adema long amat apran dam nang juilo lapen bang thong kebra ki thomatum arenga hu soponlo laso puthak Bukajan aro Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dal atum sodak pen Chisong ponlo lapen pinrem ponlo lasi laso akka tengkheng along adai ke dovek Pakistan okchum prana song atum aphan prabjin pen nep ingnang ponsi sodaka kang sai padovek nangji kali puloti kebangji arni ansose sodak pen kachisong kengkam padopon thuji lapen apran keda matuma phan sarkar pen inut nut ahem tuna phan tangka lak ingkoi pinangji jongpon sinang bangso huni ke phonang kok lake pilgrims pen sif khori kef khatra Jammu Kashmir mate Vishnu Devi Mandir kedam boma hutsi bangso lam ki nangdolo laso putha BHPBD Bukajan District Committee chunbang sobot de pen pherangkia thengnu ningjepon Japralang sopen nilituma pherangki muhiram teron nang kilo Birta Public TV Karbi Anglong আমার জম্মু কাঠুৰাতে মন্দিৰত যে আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি চিন্তা কৰিছোঁ এনেকুৱা নহ'ব লাগে
যদি এনেকা আগামী যদি হয় আমি চুপচাপ নবহোঁ হ্যাঁ চুপচাপ নবহোঁ আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা পুতলা যে জ্বলাইছে কাৰ হয় পুতলা টেৰৰিষ্ট আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি একটা মেমৰেণ্ডাম দিম এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ প্ৰত্যেক জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে বজৰং দল চণ্ডীপথত বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ সেইকাৰণে আপোনালোকৰ কোনটো সংগঠন বজৰং দল মেমৰেণ্ডাম কি লিখা আছে মেমৰেণ্ডাম লিখা আছে 9 জুন জম্মু কাটৰাতে বৈষ্ণো দেৱী মন্দিৰ যোৱা শ্ৰদ্ধালুক যি টেৰৰিষ্ট এটেক কৰিছে সেইকাৰণে মানে যিকেইটা আপোনাৰ হেৰি আছে দুখী আছে যি আতংকবাদী আছে তেখেতক আৰেষ্ট কৰি মানে একদম তাক হেৰি দিব লাগে ফাঁচি দিব লাগে আমি ফাঁচি Inut aning kimi pen dengja rong atowar kasilampi. Pinang anar ni pen rada tum kachilenga phan kasik sake thekdum long pen inut BJP party along klembang pu akihai hai son ti so alang li mithanga khi chepakon pen rada phan kajin so chepaklang pon. Lason si lakhain koi rapli Deopani constituency ke parupon apar Deopani dengja rong along tobar ka hinup pega jok apong ke thekiding along ta johang chuning ridun bomlo sita non puan ta akirap long pon pelang. Bonta lapu rong arat atumki ke cham ke chepen ajok kedam kebangki aki sung chingtang nang bomlo. Laso ajok inut hai son tiso puabang phusi asap ke memuchot ji aphan amithanga khipen towar selam piponlo. Alang li non amat BJP dengja polling booth presidency claim dun bom. Arong lake ram tiso arong. Lapen alang lipen pherangke athengno kaningje atengke Ladak Lukel MAC Sorbon Kumar Telenga pen bangso towar kaselam ji aphan kachechak do puta ningje pon lapen laso along karbiang long ke chari ke theki dinga tumta radaki sungalong nang cherap dunbek tha pusi ningje pon Prangsi media ke hai tuhan dulu lo tapi BJP सरकार हागन देpen kan kepling lo kami सरकार kan akirap non puda dengyap yes akirap kan beda jok kahin ni jungjung pen BJP wan si dengya rong atowar islai man ni thang akibel si ni mulai pigo labang sonon ke klem bo madim pachini ma men ko soik ne so arling amen mang lake kirian ale kiri langso kedam tanga por la puson la local MEC hala Sorbon Telenga tumaphan pini la puson le tumahin pen chuning ridam la puson doik loma chuning rige do lo samir alam jak do non puda alam jak na pleng pri na non kirang ilang bang alang dia nang lebe ko boni ke bon in pen non la local MEC tumhan ba la BJP racharia song nomhan nang litum jadi jeladak dengya pia long abuja no la si litum dak kan long cari pon DM benang long MLA benang long na benang DM benang long MC ake hai hai dum han ni chuning ri kang tum bang ke rap jin pen ni tum kidu kisung along na rap kidu tu han chuning ri Langthoi thepi rong thomarat Duarbaguri APHLC ke hayapon ningkarong Duarbaguri constituency ke parlo upper Dehori polling station ke damtang MP ke lek ahut APHLC ongdung pen vote ke hai lapen Duarbaguri non adihu APHLC ke hai det ke ningarong piglo lapen ke non kwangji MLA lapen MEC ke leke APHLC hai ponbek poputa pherangke athengnu kapachini lapen ke non kwangji MLA MEC ta nitum inglongarat an ki APHLC aphan an susi cherap chetodun bonji puta pachini pon lapen ke is best kedo akar biarata kheilongri aphan chinghon pen APHLC longka cherap chetodun verji aphan chuning ripon News Report Public TV Karbi Anglong pali pot alani phan churolo tasi ni te ma hin pen ke pha alam the ke jela son halo non kidam tang parliament 3 election along ke te ma sa jai ka tha phan ni tum
kacipati dun dia phai tum cita dun lo la si ni tum kal biang long is kal biang long la pen gas kal biang long ara do andambe alang li phan sini tum kacipati long alang li phan jakong orang ni tum pidun long sitami ni tum da kal biang long ara jakong pi sini tum ong dung obut sitami tum long lo sitami ta son un ni chot ta son hita lo sitami la tiu ni chot alam the ke jela son hello asam sarkar asol bang ni tum kal biang long akimang la pena kai ke biar the ba jai ni la sini tum ong dung obut sitami ni tum phan nang kala kha pi pa mi mi ya ni sini tum un ni da lo la sini kala kha ji da do lang bok thok si ne na kem do lang la hai la kha pa mi mi da asam ko me so ne la kha pi pe pa mi mi da po si ni tum un da lo la same ye tum ning the pa me la pena ko non ki wang lang da me ni tum lang thoi ti pi ni tum la de per si long ki klem abang phi bang phu atum do ni tum long non ke hai te la ram tron da do la pena dun thu do long phar ta do la pena dun thu la dilip tron da do la pena dun thu sotolek the da kang bra da do tambi non wang an tambi no la emare alexon la pen MDC election da bi yetum kaya teng hoti yetum ajab thebi la pen yetum claim thebi la sinon kilam tang da bi yetum la dan district do boguria long ke nitum EPRC tum si hai pono la pen yetum la yetum pia apa da hini long da bi yetum pa tharo hini la pa en ko na captaincy yetum long pono BIP tum ga la ke pak tharo si la pak the phon si long chot kong kha tum pak tok kep na mui si long chot la sini tum si ong dung bhol long la pen nang lang yan tam be ni tum ka dok ka be la nang ke do ale da la tum an la lang thoi ti piang kang ke ni tum chiru de lo ka chiru yi gali la non at se ke pang tang thuji an se ke klem pon si ti tum pen ya por po sat che pha thi ja kong che phelang bon thulo la ti tum ka bia khai la ka dok ka be tum asam kon mena so itum rap da ke mang la pen rap da ka I ito ke bia thi ba pot ni tum asam kon mena lo along pen itum ke pa jok biagji as India so le British sarkar long asol long pen kachipa jok ason thaksi yetum dala asam sarkar ari deng pen yetum chipa jok po an situm kal bia khai akimang la pen akar I kadok ko yan talitum chunji asitum pini la sila kadok ko be kal biang long arab dimasarat la pen gas kal biang long yes kal biang long dong phanta ilihin pen dong phan suri akar dong pajir sing pini nitum phan ni kan yam theta la pan le kar dong ni ni limang ke hem so dong pi nang thoi ti pi hem so dong pi